Hnub no tuaj tshav pob xeev na, wb tuaj mus yuav tau ib hnab paj ntawd los noj, cov paj nplog no na. Wb tau ib hnab maj keeb thiab, tab sis koj twb noj, noj tag. Tus no yog cov neeg nyaum. Xub siab no. Wb nce tuaj nto plaws roob puag saum no na. Tuaj na. Hais lus kom zoo. Kuv pob tw puas los av? Neeg coob tiag tiag nyob puag nrad, ncauj ke tuaj puag nram no na. Thaum tshav pob thiab. Pheej cov cov, coob tiag tiag. Peb tuaj puag nram qab tw roob puag nrad tuaj na. Tuaj rau nto plaws saum roob. Neeg coob tiag tiag. Hnub no hnub kawg yom. Hnub no yog hnub xaus lawm. Hnub kawg lawm xwb na. Tsis tshua muaj neeg coob pes tsawg. Yuav pais thaij nws hu nkauj na. Tig los no hais koj, koj txoj nkauj tawm YouTube hu li cas? Tsiab peb caug tsis muaj koj no na. Hais lus los tsaj ko taw xwb. Peb txog nrad mam thaij nej saib na, mus kev ces cov cov heev li os. Hu nkauj nrad no mas siab hu tsis khaum tawv tsis zoo yam wb. Wb mas noj paj nyias noj nyias. Tuaj, nws mas tuaj nyob coob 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 puag nram tej no, tsuas muaj wb thiaj tsis sib hlub yam lawv xwb na. Nej saib cov nkauj nrog nram no. Wb mas wb hlub ntau thiab ncaws me ntsis xwb. Tsis yog cov no mas sib hlub, sib tuav tes rawv. Ntawm no mas zaum ntawm tej no sib hlub li sib hlub xwb. Wb li ces sib ceg sib ceg sib tau. Tuaj. Tib neeg mas tuaj coob tiag tiag li na. Tshav pob xeev no neeg mas coob tshaj plaws li. Yog hnub xaus lawm tsis tshua muaj neeg, yog hnub xiab ob yom, xiab peb, hnub xiab peb mas neeg coob tiag. Xeev no na, xav vam xwb tsis yog xeev. Neeg mas coob tiag tiag, hnub xiab peb mas tim no mas cuag nceb laug qaib xwb. Hnub no tsis tshua coob lawm. Wb tuaj nce siab tiag tiag li os. Thaij li ntawd rau nej saib xwb na, wb tseem yuav mus thaij me ntsis video txiav ua nkauj rau li ntawd.